Azul a Lḥusayn. Ma tskart, ḥeqqan a tswat? Yah, ar swaɣ. Yaɛdel. Ini a Lḥusayn, ma tga ṭṭunubil ẓriɣ tin tkecm d uḍuwar? Dda Lɛerbi, argaz ibba Keltum. Ntta ad d-yuckan ɣ Fransa. Imaṭel n ddur ad mecka ad n-ikka. Awa, ra n-ikk ḥeqqan yan sḍis iseggasen. Kunni irgazen ɣikan ad tgam, inna s teddamt mi ur mennegis. Tumi s darun tamɣart ula tarwa. Uhu, ya tawrtin ɣikan, wa irgazen ur tgullu saswa, kra gattan ntan. Mla d-istufit ki Fransa, 20 useggas ara n-tekt. Wali, mecka da gaḥ nekki d Fransa. Ur tcekla ga igenwan d ikalen. Ajjawa kullu igenwan ula ikaliwen. Ini is teẓrit baba. Awa, ssaɛt tadurta. Lɛerbi, yak ur tmɣiḍ uɣaras. Ah, oui. Mi tamazirt-ad-nneɣ, ɣikelli s tfelɣ as tt-id-ufiɣ. Teɣza kullu, tga kullu igudyan. Ur aɣ-d-isselkim bu transit, illa kullu rẓan iɣezdisen-nneɣ. Max yad a baba d ur ten-id-awd icafur n tyara k-id-izdra ɣar ssuq lli iqerrben? Waxxa s akk zit 200 ryal, ihenna lḥal. Keltum, ma ṭṭaɣ-ik ad iga warraw-ad-nnem? Yak ur iswa kra niɣ d-icca kra. Awa lxir ad ɣik ad iga. Hati lḥedd n ṣaḍuwar ssuq. Max iffuɣ nejja issen mani tga ddunit? Ah, ɣana yufa ur iga yat. Awa manik izra yiwis i yinnas, bla ɣikan d wuggar. Mennaw twalad ak-nniɣ awi-tt s Fransa ur trid. Oh, mara izem iskar ɣwa ɣ Fransa. Iɣ idda ɣwa s Fransa ra gis issaman waḍil, ar ittcemkar. Yah, hiya kullu willi fṭanin s Fransa ar gis ttcemkaren. Max is tarwa n Lḥaj Sɛid. Kullu llanin gis, ackin-t ɣ ṣṣifa d iwin-t kullu tamubilin-nsen. Ah, tarwa n Lḥaj Ibrahim lul nɣin. Hata inna, isur iri baba d idimun s Fransa, ara mi ttini d ajemmaɛtan. Tɣẓant aywi, aman waḍil ula win tknari, llan ɣidnit, yan ihda Rebbi hdat, bihi nufi ɣas rrḍa. Bu tɛaruḍ ɣas tlifa i snat tqerɛay, talli meẓẓin, talli meqquren, inna-ak zeɛma tnsuɣ, wala inni nekki ɛedla ɣas, swiɣ ɣer talli meẓẓin. Ad tẓerrit madam-nni? Ata ya meɛdur, xtar lmunaḍa kayan. Ma trit a bihi lliɣ a taqrat? Yucka-d baba ɣ Fransa, iwi-d lfuqyat idukan imaynuten ma d lsaɣ ass n lɛid, iɣ ra dduɣ s tmezgida, iwi-d ula gigan tmelsa, rad ɛemmreɣ lmalyart iɣ a iteffi. Nekki beɛda illi mu tsella, baba-k ar ttinin midden azeqqra mkayga, lfuqyat idukan li lssa bedda dars i llan. Uh, ya ta, ad ur tamnt tajmaɛt ibergagen. Hati baba beɛda ɣas lliɣ d-yucka, ilsa-d timelsa timaynutin. Max za ur telsit timelsa lli s tnit i wakk d baba-k? Hati stat ka ur uckan. Acku baba lliɣ d-yucka, tejla-s lbariza ɣ ṭṭyara, nnan-as tasaɛt nna ɣ tnufa, rad ak-tt-in-nawi. Kiyyi ukan a ijlan, amma ur jjud nekkin a islan i mammu tejla lbaliza ɣ ṭṭyara. Mammu d hata tiwit laxbar, kemmi beɛda ur qsent mani ka tga ṭṭyara, ara shelli sflit iɣ ẓriɣ igenna. Adbir n ajlagi kersasin wi leɛyad askidi wi ṣiyadna. Ur gik neḥtaǧ sul tawunti. Wankas iknaya fusna sikna. Lik ma but kida laswaq nki. Keltum? Nɛam? Ɣid aɣ di tellit? Ɣid aɣ d lliɣ uckiɣ d ad kkisɣ kra n tugga ma tcetta tfunast. Oui. Imma kiyyi ssunfit cwiya? Imik, cwiya. Manik izan sik tga tmazirt? Tamazirt tfulki. Iɣ gis illa ma iskar bnadem. Awa kiyyi kud d manik as gan larzaq-ns. Ur akk iyi tennit. Nna wussan-ad akfa iṛumyen ma ɣ ad tsunfut. Ttuɣ akk ur am nniɣ. Tinki zzenziɣ lkwaɣḍ n Fransa, ça y est. Wakk, wakk, a weddi. Tezzenziḍ lkwaɣḍ-nnek? Oui. Wakk, wakk, a sidi Ṛebbi, wakk, wakk. Zzenziɣ lkwaɣḍ-inu, ad dduɣ s lemdint, a gis sɣeɣ kra n lmaḥal, skreɣ gis la commerce zud kullu midden. A inna ḥenna, a inna ḥenna, nekk iɣ tejra. Keltum, qu'est-ce qu'il y a? Allah a weddi. Sengarat-iyi-d lantrit-inu. Mecku useggas aya d ukan sis tteqqleɣ. Non, Keltum, non. Hati lantrit iɣ kem tlkem a s-tiṭṭam s kemmi ula nekkin. Is nit iṣḥa ɣayad lli s ayi ttinit a Lɛerbi, niɣ d is aɛli gigi teskerkist? Oui, Keltum. Iɣ ur tumint saqsat-iyi, ha riɣ ad am nniɣ tsaqsat kra yaḍnin. Rad am ifk lexbar. Nekk umneɣ-k a Lɛerbi, giɣ bedda gik laman. Keltum, ṣa cwiya. Wa dda Lɛerbi. Wa dda Lɛerbi. Oui. أهلا dda Lɛerbi. Ça va? الحمد لله. بخير. كاين لاباس؟ الحمد لله. Gawd. Allah, ma tgit kiyyi, ur k-ssineɣ. Wa Ṣaleḥ. Yusuf Qir Lḥus. Ah, wanna n tama-nneɣ, ttjar. Ya ttjar? Ih. Ma ur d-tuckit s tmazirt-nnek? Ɣar ussan-a. Awa tɣbart-nn. Temyart-nn ɣ Fransa. Ayla akk sslaḥ i medden-a n talt. Ajj kullu tijmaɛin-a n xwani-nna Ṣaleḥ. Ini-as tlla kra n tḥanut lli ira inz. Riɣ a gis skreɣ lkumirs, ad zzenzeɣ ḥtta nekk ass-a ɣ zud midden. Ad yadl ur tskert kra n tḥanut ula tḥadast-inn. Ɣar ma k-ictan a yujad n ɣ uzemz-a. Ma d awa tinit a Ṣaleḥ? Nekk ṣṣaḥt ad ak-nniɣ. Rad tɛemmert taḥanut teslit. Serbin-ak-n midden tarkunnacin. Rad tqiyat, rad tqiyat. Ar dak d-icid lmizan d lkuntwar. Lejmaɛt-nnek tṣeḥḥa. Waynni ini ma rad skreɣ. Ad tẓert kra n lqehwa. Netta s aɣ llan leflus. Tateggat ar tateggat, tesmut leḥsab-nnek. Kra ar krid ur gis illa. Awa tebri-yaɣ kra n talqehwat ifulkin. Ha ax-tadnit. Ra s-tukan izzenz bab-nnes. Tfulki. Iyyih, tfulki. Bismillah. Ma iɣ nna illa Ilham yiwis n xalti ma illa ɣur tlla ass-a s talt? Iga nit sul iwis inna-s, ntta d ka fell-as ittṣrafen. Amma iɣ temmut, ma ra iskar? Afulki, tiddi, ikfa-s Ṛebbi, tbark Allah fell-as. Hanna inna argaz, ur t-iga wanna iṭṭafen tiddi ula afulki. Argaz iga-t wanna iṭṭafen lmal-ns, tgemmi-ns. Hati ḥtta nttan, ar ukan isiggil kra n twuri. Ma iskar, ikru kra n tgemmi, tili tgis kemmi dis. Ma n tizi ara yaf tawuri, ur ttakkufin wili dar tlla lijaza d lmaster. As-tt-yaf ntta. Awa tessent kemmi, ar teqqel s kra lwazir, ad d-yac a kemmin isiggel. Nekkin a inna, ur aɣ-d-teqqel s lwazir ula lɛamel. Is aɣ-alli teqqel s kra urgaz iṭṭafen tigemmi-ns d lmal-ns, iẓḍar i takat-ns. Ṣafi. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ihi, ijj-nit kiyyin a inna? Nekkin a da Lbacir, is d ur ak-bayneɣ? Ɣar yucka-d baba-k ɣ Fransa, taft ɣinna irwan d ṭṭahalli, tbadelt-nit i mu uqeccab. Manaw imu uqeccab ula imu uɣerraf? Ana ur badleɣ walu, ɣikelli giɣ awk ar giɣ. Maca lḥeqq-inu. Kra n timimin n Fransa, kra n lfanid, kra n cckulat. Wellah bla cckulat. Siɣ-t yad nekk a Lbacir, ad ak-ttunakkaɣ kiyyi. Ifulki, ifulki. Imma za iqqar-id-n la k-ṭṭfareɣ, is nit tiwit? Iqqar-id-n? Aɣ d willi trdelt ad awd-ir ur ɣak-ten. Hati trurt-iyi-ten, ɛawd nit daɣ ar ɣak-ten. Ih, tɣzant. Waynni hati ur ɣak-ten idda. Ajj-n kullu timlil a inna. Fi iqqar-id-nin ur ẓriɣ ma d-ik ckarɣ. Wellah a weddi a Lbacir iɣ dari ɣila tlla trryalt. Ad d-iḍr ɣur da iqqar. Ra k-mmalɣ aɣerda ula mucc ula qqar. Ra k-mmalɣ aɣerda ula mucc. Weddi a Lbacir, weddi a Lbacir. Nekk di seqqur timin wala bla seqqur win-nnek. Lbacir. Aɣerda ula mucc. Weddi a Lbacir. Ay, sut ma tikka ɣer da ula muccu ur iqcd. Wa Lbacir. Blati, fxar. Hadi rad askim. Wa Lbacir. Ikmel ɣ lɛab n tajjanin. Yabba Dda Lbacir, fih d umninu. Hati ra gigi ṭṣan. Iɣ trit leḥwayeǧ-nnek, zri-ten dari s tgemmi, tawit-in iqqaridn-inu. Ɣak leḥwayeǧ-nnek. Wa Lbacir. Kuk ra gigi ṭṣan. Iga ɣaynna, nekk ur iga rryaḍa. Ayɣ ukan ad d-imjemɛeɣ, ma ssurid bahra s rmya. Nekkini tura yad dari ma teskar xs lejmaɛt. Waxa, ar di ɣani daxsri tlli. Yan, sin, kraḍ, yan, sin. Azul a Dda Lɛerbi. Azul a Ṣaleḥ. Ayɣ ɣaynna lli tsalat? Walu, yan lḥerzi ixti dar yan ṭṭalb. Inna-y gult ɣ lqahwa, inna-s ad isḥerrak usemmiḍ, ran dark ttackan midden. Acku lḥruz-nna lli tsalat. Is trit ad tɛemmer lqahwa-nnek s midden? Ad teskert ɣikelli skarn bu lqhawi. Manik ra skreɣ, ini-yi-t, ur ssineɣ. Awa wi d-iskar talqhwat ma ad tnerẓum iguyan, mleḥ-ak ma teskert. Waxxa. Yalla, serbi kiyyi, fk-nni i ssiyid ma ira. Azul. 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 Taɛyalt-ad sakin ar dark tswuri ɣ lqhwa. Ifulki. Inna ukan teskert a Ṣaleḥ ur ak-in-fleɣ. Awa zayd a lhamsa la tawuri-nnem. Ini-yi, ur yakk nit tiɣrad-ns, mecka-tent igan? Ay ttakka-s 20000 i wayyur. Max ur teggut? Uhu, mecka ad txelleṣ nit bu lqhawi. 10000 beɛda, baraka. Ça y est? Ṣafi, waxxa. Gal. Ad d-tagem. Yalla, ha lliɣ tini ggawzur. U hada, ha leḥwayeǧ-ns kan danni-ta tɣalti-s d nettat. Wah, leḥwayeǧ-ns ay ftan ar d-ittackan. Qad ad isugel ar d-itḥerrak usemmiḍ. Trit sul kra adni? Ɣer tlli. Allô Saɛid, labas? Labas dark, bixir? Ma tlli? Aya lqahwa gawr, ad tackem tfurz match? Yalla, nurẓem ad lṭrib d uɣila. Yalla, bslama. Sul zad Dda Lɛerbi argaz-an bara isu. Ɛlah, kemmin ur sul txedmt a Ilham? Is ka rmiɣ. Ad sunfuɣ yan imik ukan kemmleɣ tawuri-inu. Ay, ɣ trmit tddut s tgemmi, tsunfut? Ar d ukan ṣṣbaḥ tackit. Tigmmi, uhuy, uhuy. Is iyi tṣṣrmi. D'accord. Azul. Azul, yark-atn imun Ṛebbi. شكرا. Tẓerẓaḍ da lɛerb argaz-an ula d tabara isu. Lḥal, isin lliɣ ḍriyet, ur d-ɛaqel ḥar tiziyad. Bḥra riɣ ad n-gim saqsaɣ, yak ur tuḍnt? Uhu, lḥemdullah, ur yaɣ walu, cekreɣ i Ṛebbi, ḥemdeɣ-as-t. Awi-d zad da lɛerb lefḍur-inu ur t-fḍreɣ. Ma s ra tfḍrt? Niɣ d ɣikelli bedda? Ɣikelli bedda. Haninna, tsaqsa-yi ukan gik. Tnna-yi ma lweqt ra n-yack akbid isiggel. Tizi-nna ɣ ukan trit, siggilx kmin dars. Fejjij ka kemmi tili d lxaṭer-nnem. Awi-yi lefḍur-inu. Argaz-ad a yelli, is ra d-yacen ad targim isekdub. Uhu ya inna, ati lɛerbi ur a git isekdub, ad argaz iṭṭaf lɛaqel s ayga. Azemz-ad, han ur sul ibayn ma ittini ṣṣeḥ ula lekdub. Fis, fis a inna, ḥeqqan ar d-isduqqul bab. Hayyi ftiɣ ad as-treẓmeɣ. Zayd, merẓem-as. Bismillah a ssi Lɛerbi, berrek. Bismillah. Azul. Azul a ssi Lɛerbi. Labas? Merḥba. Ça va? Merḥba. Berrek, merḥba bik. A kem tberrek lǧennet a Ɛica, kemmin ula yan igan amuslem. Nekki a nferḥeɣ bahra bahra, lliɣ ra tsiggelt illi Ilham. A Ilham, ra gis talhalla, ur as-t-ixaṣṣa walu. A k-iḥfeḍ Ṛebbi a ssi Lɛerbi, ssneɣ ma illan. Ini a ssi Lɛerbi, iɣ tahelt illi Ilham, ra s-tt-id-tawit s tgemmi n tmazirt, niɣ ɣ lmdint? Non, ra s-tt-awiɣ s lmdint, ad nezdeɣ nekk dis ɣ tgemma-nni g lqahwa. Yyih a ssi Lɛerbi, walaynni ksuḍeɣ tamɣart-nnek d iwik, ɣas nna gis ur tḥaḍert, tḥin-iyi-d s berra, ilaḥ-iyi ma ɣ ad tezdeɣ. Non, Ilham, xtann ra tezdeɣ ɣ tmazirt, nettat d waɣaḍn-an d izgaren-an, kemmi ra tawit ɣaylli illan ɣ lmdint. Ima ɣ ak-tenna riɣ tigemmi n lmdint, ur riɣ tin tmazirt? Texẓa akk-in a ssi Lɛerbi, walaynni riɣ kayt ara tigemmi d lqahwa f tesmiyt-inu, bac ad thennaɣ. Kullu ma trit a Ilham, rad am-t-skreɣ. Kemmin ɣar fejjij ka tili d lxaṭer-nnem. Ay izziɣzif Ṛebbi lɛemr-nnek a ssi Lɛerbi. Amin. Ini-yi, ma zad teskrem ɣ tmeɣra? Uhu ya inna, ssi Lɛerbi ur a isker tameɣra, acku ikṣuḍ ad as-tawi temɣart-nnes lexbar. Voilà. Awa, ad awen-issaɛd Ṛebbi. Amin. Awa, bismillah a ssi Lɛerbi. Ini-yi, is d-tiwit leflus lli ɣ-ixaṣṣan? Ala, l'argent-nni illan kullu hati ddu ufus-nnem a ɣ llan. Awa, han ur a ḥeqqa ddan. Acku ddheb ula neqqurt, teɣla ussan-ad, wahli mani tlkem lweqt. Mammi trit kemmi ddheb, ula tiɣawsiwin lli ɣlanin? Ra dduɣ s tmazirt awiɣ-am-d lqecc n tgellidt n jedda tsellekt sis. Awa sel-iyi ma rad ak-iniɣ. Han ur giɣ tafeqqirt ay ttawit lqecc n tfeqqirin. Iɣ ur tẓḍart i ccuruḍ n tɛeyyalin, tinit-t mn ɣila. Han ur dan gis ngi ma iḥergen. Doucement, doucement Ilham, ad ur tqellqt. Ur tɛeṣṣabt agayyu-nnem. Ra dduɣ s tmazirt, awiɣ-am-d leflus, ad n-zzenzeɣ lebhayem-nni gis illan mammi ten-riɣ. Iwa ar ṭṣṣa. Rad ṭṣṣaɣ, acku argaz-inu, ayen as-nniɣ, yawi-t-id. Iɣ dar sul llin, iḍebber-d gisen. Yallah, zayd, gabel lqahwa, ar kiɣ d-wrriɣ tmazirt. Lqahwa, ɣar thenna gis. Ini-yi, mack ussan ara n gis tekkt? Ra ka zzenzeɣ lebhayem rad d-ackaɣ, ma ra skareɣ dar tawukt-an. Amma zay iɣ ur trat ten-tezzenzt? Iɣ ur trit Cakura, ar kiɣ tga ɛla xir, teddu s tgemmi-ns n dar ay dars. Ackaɣ-d, qad ad t-iɣ ar kemmi. Mani s dda yennam? Walu, iṣalli tẓalla. Ay ddiɣ. Aɛawn Ṛebbi. Ur uɣal. Is d ayen ḥetta ɣass-ad lliɣ d-yucka baba, rad daɣ ncc aɣrum d zzit d watay? Non. Iwiɣ-d beaucoup n tfiyyi dar ugezzar, mi bu ṭamubil irubla. Serbi ma tserbi, serbi ma tserbi, ttuɣ-n tifiyyi dar ugezzar ɣ tḥanut. Is da a baba, agezzar ifullusen neɣ d wi lbhayem? Oh, wi qlilen. Icca waɣrum iɣ ra t-icc tfist. Ẓert kra ma tskart ugayyu-nnek, aliɣ ka tkecmt tigemmi zud alim. Iɣ trit ifullusen d tfiyyi, teffuɣt ad txedmt zund ineggan-nnek. Nniɣ-ak ukan tamazirt ur gis illa kra ma itt-iskarn. Max ad ur tawit s lmdint tẓert-as kra n twuri? Waxxa ra issirid ɣar lkisan ɣ lqahwa. Ɣwad ra issirid lkisan ɣ lqahwa, ad tn kullu iskaṭṭa. Uhuy, bihin iḥarc, ar bedda issirid lkisan-inu nekki ur jji tn irẓa. Bihin iḥrac, ar ibedda issirid lkisan. Ur jju tn irẓa, ɣanna f iga bihin argaz. Iɣ t akk iwiɣ s lmdint, imma kemmi ma ra mik nfel? Ɣ tebqat waḥdak-m. Iɣ ra ddix tmunt, c'est bon. Ma zayga, ra diwen munɣ. Ṣṣbaḥ, ncallah, ad awiɣ tafunast s ssuq, nettat d tihrayin ad tn zzenzaɣ. Walayenni, max ur nufa a nawi tafunast-nneɣ s lmdint? Ɛad ayna, illa ɣin gigan wanaw n tuga, ra tct, ra tct, nti ɣ ra ibbaqu uḥlig-ns. Aki tifawr ad tbaqi la titnak. Tafunast ad tt-tawit s lmdint. Ay isexṣar la musique d jellij. Tafunast-inu tga tadruct. Ur akk riɣ ad dis ngiriɣ. Wayenni rja f Llah ur dari ma t-skarɣ. Toujours, toujours, toujours tafunast, tbadl cwiya lḥayat. Lɛerbi, ɣid aɣ tgiwrd? Ih, ɣid aɣ giwrɣ a Keltum. Ɛla sslamt-k, tucit ɣ ssuq? Kem isellem Rebbi. Ur akk zad tmuṭlt. Uckiɣ-d a ken ɛawneɣ ɣ les bagages n rrḥil, bac ad neddu s lemdint. Ma qqareɣ amɣar ifka-yi yat tebrat, idewwex-iyi. Tabrat igan mamnek? Tabrat tekka-d dar Irumiyen. Nnan-iyi lexmis ad d-tackt. Max mamk za sul ran Irumiyen? Ur ssineɣ. Ad dduɣ ad ẓreɣ mad ran. Imma lmeqḍit, menza ma ɣelli di tiwit? Ur t-qḍiɣ walu. Nniɣ ad nsmun les bagages ar kiɣ nedda s lemdint, neqḍu gis. Imma tafunast is tt-tzenzit? Tafunast a Keltum sayin, tedda, s iɛreḍ Rebbi lxir. Baba! Ma qqareɣ ukan amɣar iseqsa-yi gik, inna ur k akk iẓra ɣ ssuq. Inna-yi baba-k, ad isker s lḥeqq-inu ɣ watay d waman jjanin n Fransa. Wah, yak tennit-iyi ḥra teẓrit amɣar. Ur iga amɣar n darneɣ, yan yaḍnin, imma win darneɣ ur akk issin taɛrabt, ibda issen tafransist. Yallah a Keltum ad nsew atay. Sayi. Haki zay wi. Ṣṣayad di lxir a dayna. Azul a yinna, ad am-iɛuzz Rebbi. Amin a yelli. Is d tekkam dar leɛdul? Yah a yinna, nekka-d dar leɛdul. Awa ad awen-isɛed Rebbi a yelli. Amin a yinna. Han azekka ra neftu nekki d Lɛerbi. Ad nezri ayyur n tammnt, rad nekk Agadir d Mṛṛakec, sul d lebḥer. Ilha bezzaf. Lebḥer, Agadir, Mṛṛakec. Ayyur n tammnt ad t-nezri ɣer ɣi. Ra nsexṣer kigan d leflus. A yinna ḥenna wul izdi iddaḥ leflus, leflus. Hanna wa Rebbi nekki leflus ann iɣ ra ssersen ɣ ufejjij ḥann ur dari illi ma sis nskar. Ad tn-id ur ijmeɛ Rebbi. Sayi, sayi. Ad ur tɛeṣṣabt, ur tɛeṣṣabt. Ma iskar ad yawi umeddakel-inu ṣṣbaḥ ad dars kkaɣ. Tuya wa Rebbi ameddakel-nk, ula tamɣart-nk, ula iwat, ar kud izri wayyur n tammnt. Awa ma tiɣinna. Han ixṣṣa ad d-awit imelsa. Tinu, tink, sul tinna. Nekki dari timilsa-nu, hati lsiɣ-tt. Is a wa Rebbi iga ɣanna lli tlsit timelsa. Han kiyyin ixaṣṣa-k ad tlst le complet, lgrafat, sul d ṣṣebbaḍ n lemliḥ. Wak, wak, tafunast n Keltum tedda ɣ lemzaḥ. Ma s rad isfukku iɣ ddiɣ s tmazirt? Ma t-yawa ɣinan ur d-iɣ s igiwr. Si, oui. Inna, wa inna. Hay, uckiɣ ɣ ssuq. Ɛla slamtk a yiwi. Allah islmk a mayna. Ini-yi kra n laxbar n baba-k ur mussnɣ ɣ ssuq? Uhu a yna, baba ur illi ma t-yaddran. Inna imiliɣ n kullu imuḍl. Imalas, imalat uggar aya. Hata a yna, gigan middn a ittinin mas d baba ar hilli iskdub, d llant tḥraymiyin ɣ ugayyu-ns. Irwas ukan a yiwi ddur ad iṣr an iɣama ɣ Fransa. Wa ḥtta kemm a yna, zud ukan iɣ idda, zud iɣ d-yucka. Walu ma ra aɣ-d-izid. Yak mck aɣ id-ikka, ur jju iẓḍar ad hilli yawi imikk n tfi, as-tt kan kḍu, imma ad as-tt necc waɛli. Ya taggi giɣ aman. Ɣar tafunast-inu lliɣ ferrḍɣ aylliɣ tefta. Ur a tessnt s lḥeqq n tɣawsa bla iɣ teffuɣ afus-nnek. Ya tamu txmamɣ a yna, mck d usggwas aya tzrit d baba, ur jju tẓḍart a hilli tessnt manik a iga. Ssneɣ a yiwi manik a iga. Is ka nniɣ, kaygat ddurt-nni ɣ is ra gis iṭṭef lɛaqel. Imil kra s ad ičči bis a hilli fell-as. Awa nekk a yna, ixṣṣa-yi ad siggreɣ s kra n twuri ma tt-skarɣ. Baba, ad t-nḥasb zud ukan iɣ nit ur illi. Allah a yiwi ḥenna. Ma ra k-issexdem dɣi kan lli tgit. Tḥerkt, tḍɛaft, tawuri n tmazirt tecqa. Tẓḍart ad tasit iẓran d wakal s iggi iɣurban. Awa nekk a yna ixṣṣa-yi kra ma ɣ a tebbiɣ leflus. Hiya ɣar ackid ukan, tebbit nit leflus. Wahli, wahli a yiwi. Is beɛda tɛemmert kra n watay? Yallah ukan, yallah. Tḥukkun s aɣersin s fiyyi. Ɛad, ar t-ttḥukkuɣ nekkini, ar ttḥukkuɣ ammun zula netta. Ad ikka da ittinin dar Crif Mulay Belqasem ɣ tgemmi. Lliɣ ikulli iɛlem lxir n manik a skarɣ. Yak. Ya. Amma ur as-ḥukkut aɣersin s fiyyi nekkini? Qya, mazal nskar, rwaḥ ɣilan. Irḥem walidin. Amin. Wallah, a neddu s tgemmi. Bismillah. Bismillah, zayd ma ismk, kcim. Bismillah. Ɣas lxaṭer. Bismillah, gaw. Cuf ha, ṣber fell-ayi imikk, hayyi rad d-urriɣ. Nekk a Bahrur, smas ad ak-iṣṣbeḥ Rebbi, acku iḥawel-iyi lḥal. Ɣar ṣber, imikk hayyi d-ikk, ad ikk afus i winna mu igger, ad gis ittawi Rebbi ccifa. Wa k-iṣṣbeḥ Rebbi. Amin. Inna, wa inna. Agi ɣanna bihi. Yak ur d baba-k ad d-yuckan. Uhu, d dadda lli immutn ad d-yuckan. Ad aɣ-ijj Rebbi ɣar zi ustaɣ s baba kra gat luqt. Mazza trid? Isemma ggareɣ ya urgaz ɣ berran, ittaḍn tiɣersin tfiyyi, iri ma d as-t-ittḥukkun. Ukan mun aɣ-d-is, niɣ ula akka ttalaɣ lxir-a niɣ t-illa Rebbi. Is azza tessent iɣ d-is ra lli teskdubt ɣ midden. Awa ɣas ur ssineɣ ar tlmadɣ. Maxa Belqasem lliɣ skerren medden Crif. Ur ak-iɣra, ur issin ara ḥetta isem-nnes, yak iɛemmer bedda imi tgemmi-nnes medden. Nekki beɛda han berraɣ-k. Ḥuma Rebbi ɣak lliɣ. Kra tudert tḥelft. Kemma inna ɣar sehna gayunm. Ma izd uqerḥ imuslamen? Bihi, bihi. Waxxa, iwi, hayin. Bismillah. Ya Rebbi. Astaɣfirullah. Ak iṣbeḥ Rebbi. A Crif Belqasem. Bismillah ya Rebbi. Ma s iga lḥal a yiwi? Ya tɣersin tfiyyi a Crif. Tmerrit-iyi bahra. Tiɣersin tfiyyi? Ya. Ala ṣaḥ a yiwi? Cuf, cuf beɛda. Hak kra lbaraka. Bismillah. Ay xaf Rebbi a yiwi. Amin. Ma ta ikerras kra. Ya. Ɣas lqiyas, ha fllas imik, hatin ɣinna, ɣinna. Ɣir taḍnt? Iyyih. Iyyih. Bismillah. Ɣas lqiyas. Ṣbr a yiwi. Wuk, wuk, wuk. Baraka, baraka. Ak isrḥ Rbbi, hati jjiɣ, ur labas. Ṣbr a yiwi, imik ṣṣbr. Yalla, da kullu skaṭṭit a Crif. Wuk, wuk. Ɣas lqiyas, ak isrḥ Rbbi. Ṣafi, ur taɛlayn. Ih, ur taɛlayn a Crif. Ad ak iɛfu Rbbi a yiwi. Wlli ad njji. Ar ṣṣeḥ wa ijmar aṣmmiḍ. Waxxa, ak isrḥ Rbbi. Iɛfu Rbbi. Amin. Ak isrḥ Rbbi a Crif. Amin, iɛfu Rbbi a yiwi, iɛfu Rbbi. Wlli ad ḍarreɣ ṣḥaynat skaṭṭit. Xad ikk lbab a yiwi. Waxxa. Bismillah. Yak ur nmaṭ lɣama itmri. Uhu, ya. Awa, bismillah. Bismillah, bidda ya. Al tajlabit-nnek tknut. Ya, ɣiya. Al tajlabit-nnek. Ar saqaṭ. Tasga-nnes. Ya, ya, ɣiya. Knu. Maṭ lli k iḥaqqan a mays Mrki? Cwiya. Hakka wt. Hakka wt, ṣṣbeḥ Rbbi. Ad yawi Rbbi lɛfu. Amin, amin. Hati rad tjjit iɣ t inna Rbbi. Ṣaḥḥa. Imersi ya ɣaya, imersi. Ya, ya, ya. Xad itcqqa, is dark ẓẓelliɣ dari tuckit nekki. Wa imik lfutuḥ, ak iṣṣbeḥ Rbbi. Amin. Ay xlef Rbbi. Ak ijaza Rbbi. Ay jawi Rbbi lɛfu. Awa, bismillah. Azul a mays Mrki. Azul. Manik a tgit? Bixir. Ya Rbbi ssuref-iyi, ra ak saqsaɣ. Ɣ-mi-d Rbbi. Iẓḍi Rbbi ɣid aɣ tlla tgemmi n Ccrif Belqasem? Ya, waynni ur t-id tufit. Idda s lmdint, yak ur teḥtajjat i kra? Acku ra nzul gis imaṭl. Awa ḥtajjaɣ-t ukan a Rbbi. Uḍneɣ cwiya. Riɣ-t ad iyi-iɛber kra n ttukal, yak ur ccaɣ kra n ssiḥr dar tacca-nni igan tamɣart-inu. Waxxa, qa wa hati nekkini ar ttɛbarɣ lxir-an. Mennaw midden a mu ɛebreɣ ttukal, yawi-yasen-d gis Rbbi ttaysir. Ak iṣṣbeḥ Rbbi a uɛebri-t kinnit. Awa rwaḥ a nddu s tgemmi. Irḥem Rbbi lwaldin-nnek. Yak ur taggu? Uhu, tlla ɣar ɣi. Ak iṣṣbeḥ Rbbi, bismillah. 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 Zayd a mays Mrki. Allah, bismillah. Bismillah. Ɣa lxaṭr, ɣa lxaṭr. Allah, bismillah. Xaṭr. Hati ra sul jjit iɣ t inna Rbbi. Ak iṣṣbeḥ Rbbi. Cuf ha, hayya ad awiɣ kra n dduzan lli s a txdamɣ, hayya wrriɣ-d. Waxxa a sidi, waxxa, ak iṣṣbeḥ Rbbi. La, Rbbi, bismillah. Irwas istirn lli cciɣ ṣṣbeḥ ad iskan ɣi. Ma iga lli ccit nit a sidi Crif? Nniḥ-ak. Atta-s zzit lɛud. Tessrɣest mzyan. Tgt-as imikk isk n jjbir. Yak, tḥukkut-t i tɣenfyut-ad iṭṭaḍnt. Ya ɣinna. Ya, ḥukk-t mzyan. Tgt-as tqacr, tḥewwet lgacca. Ad ur tekkat mani ikrmn. Iḥa tuḍḍat, tuḍḍut waman ɣalin. Ṣafi? Iɛfu Rbbi, luqat tkemmelt ladha-nnek, tiwri dari. Ay xaf Rbbi, iɛfu Rbbi. Ad izuk Rbbi, iɛfu. Wa Crif! Crif! Nɛam? Bismillah. Isi Rbbi ayt lli. Ya, bismillah. Iɛfu Rbbi. Ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Mrrtɣ, mrrtɣ nit a sidi Crif. Ma k-yaɣn? Ḥtta nɣ aḥlig-inu ur ssma gis yaɣn. Nniɣ yak ur cciɣ kra n ttukal. Ukan riɣ kra i tɛebrt uččan, ak iṣṣbeḥ Rbbi. Waxxa. Bismillah. Bismillah, ɣar aẓar. Aẓar ẓraḥ iwi. Bismillah. Bismillah. Ntnin a Crif. Illa dark ttukal. Waynni ḥtta tjjit. Ixṣṣa ad ucct tiglay. Iyyih. Tifiyi. Iyyih. Ifullusn. Iyyih. Tamment d udi. Bbitn, in ca Allah, yan ccher. Iyyih. Ad tili tagi labas. Ak issrḥ Ṛebbi a wddi. Amin. Bismillah, bismillah, a Ccrif. Ha imikk n lbaraka bɛda. Bismillah. Ak issrḥ Ṛebbi. Hati, ak issrḥ Ṛebbi ar ddunya. Aɛfu Ṛebbi. Amin. Yak ur rmat laɣa ma ismni. Awa, tbuṭlt nnuk cwi walaynni ihna lḥal. Awa, cwi. Ihna lḥal. Is dhlli awiɣ kra n dduzan. Tlaḥnin cwiya. Waxxa, ak issrḥ Ṛebbi. Bismillah. Hawa afus. Bismillah. Bismillah. Ha yan. Ha sin. Ha kraḍ. Ha kkuẓ. Ha smmus. Hawa aḍar-nnek. Ya, ṣafi, ya, ṣafi. Ha yan. Ha sin. Ha kraḍ. Ha kkuẓ. Ha smmus. Bismillah. Tamaḍunt ad lli gik illan a ma ismnk, ihna nit gis lḥal, akka ur tessiwit. Ak issrḥ Ṛebbi a wddi a Ccrif. Rad ak mlɣ yan mnawt lmsayl, ass ar d ur tkiyin ad tent ilkmn, iɣ trit ad tjjit. Ak issrḥ Ṛebbi. Dalli gisnt izwarn, ifullusn ad tn ur tcttat. Nɛam. Tifiyi iɣ d nttat. Ayyih. Tamment. Nɛam. Udi. Ayyih. D wargan. Ayyih. Tiglay. Ɣwid ass ar d ur tkiyin ad tn ilkmn, iɣ trit ṣṣaḥt-nnek. Waha, idis agi gis tṣṣat a ma ismnk niɣ d mi? Mrad is dar illan tiglay, d wudi, d ifullusn, d tamment, ura d akk ya ɣikad lli giɣ, hati tnikad i ixaṣṣan i Ṛebbi aylliɣ giɣ ɣikad. Walaynni ibayn igi gis ur tgit kra n Ccrif, ibayn igi gis kra unṣṣab ka tgit. Uhu ya ma ismnk, han nekk Ccrif ad giɣ, wah, hati ssn-iyi kullu mddn. Walaynni tmaqqar da, ixṣṣa gad da. Ha? Wayna! Ar tṣṣat ɣ middn. Wayna! Ya waldi. Ɣar iɣ kullu sak. Wayna! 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 Ma tskart, ma ɣ tlhit, ma ɣ tlhit, ma tyaɣ, ma tyaɣ, ma dakis. Yallah. Hay, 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 hay. Fulki. Ayna ḥnati wradi. Uku, uku, uku. Imikk a wddi ad tudɣ. Wayna! Cur, cur, ḥara. Azul, Ilham. Azul. Ça va? Lḥemdulillah. Mami ijran ɣass-a lliɣ teqqnt lkafi? Lqahwa-yan, han ur yusul gis iffeɣ umya. Is rad gis skeɣ ṣṣalun n temɣarin? Quoi? Non. Lqahwa-nu ur riɣ a yyi gis tmunut tajjuqt n temɣarin. D yat ar tis snat, ma trit kemmi kan lqahwa la kan ṣṣalun? Gawreɣ tgemmi, ayenna kem ixṣṣan awiɣ-am-t-id. Giɣ tabukaṭ ad gawreɣ tgemmi, gawr gis kiyinit. A sidi akuray, ar iyi-tekkat. Wanna mi tefkit bu ufeggus ar k-ikkat s iɣerman. Iɣ ur ad teskart a yelli-s n midden ayenna s am-nniɣ. Yufa nebḍu. Kagattan iliḥ gi twuri-ns. Hiya ɣilad nit, ur ad t-id-nesbur i walu. Awa sir smun ihedduz-nnem, teftus tgemmi-nnun. Ṣṣbaḥ a nmuqqar-nneɣ dar lqaḍi, ayenna tferṭ tamṣ, sur place. Yax kan ad ak-ittini ugayur ka ifqi lɛerbi. Awa nekki ara smun iderbalen ftut tmazirt-nnun ma ɣad ksad. Amma nekki, tigemmi-nu d lqahwa-nu yaɣ lliɣ, iri, neɣ tugit. Mani tekka Sliman ma tegt-inem? Jliɣ-n kullu tudert-inu dar irumiyen. Aylliɣ d-iwiɣ iqariḍen. Tackedda tazzant yid-gam ɣas ad nit tgat-inem. Tifo. Sella i ma ak iniɣ. Jjun tudert-nnek ɣ Fransa ɣ tin tjit ɣ Beljika. Han ur yi-themmat. Ak ur d-idis d-isxliɣ ɣas lliɣ srk ttaleɣ. Han ttaɣleɣ ɣar s lqahwa d tgemmi. Amma kiyyin, ur tella tfruxt meẓẓin ara srk ittal. Awa cci ifqirn. Tajemmaɛt-ad-nnem ur ay s-icc nekki, ad ukan tekkt ɣer lqahwa-yan s iwussan, tnit tgat-inem. Lqahwa d tgemmi, han tinu yad gan, iri, neɣ tugit, han ur aqqen s aṭṭaf, tudɣa sliɣ i tin tara dda lɛadl, xtad, han tfata, ur qleb s kra n yat yaḍnin. La ḥawla wala quwwata illa billah. Ahya tawi, ixṣṣa a nskr liḍrab. Ad ur nctta ur ar nssa. Qad ayna ɣad nuni mrwi. Baba ayna iza iɣr d irgazn. Kmmi tnnit zayd ɣr di tmɣarin, ur iḍhir man wanna ra k-iwtn ɣ wurar. Awa sidi baẓ! Mallif ur jju twalat taḍsa d gis zriɣ? Nkki jlant-iyi. Ur jju kkiɣ ad agayan ula ssnɣ is rad igguru. Wa ṭṭalb, lɛilm lli tɣrit, ḥra t-itlkm lwqt. Kra ufessay ur sul ɣ inilli. Iɣ d yiwi Ṛebbi tacekka ters, b igurdan a ɣ ra tt-inn tqqnt. Ma ttiniɣ tada, b igurdan? Ijj ilmma, ɣayann a isalan imma-k, ihuti ar as-tlmad taẓallit. Uhuy, ɣar zayd ini ma ra tnnit, han ur gigi tksuḍt walu. Nkki, ljmaɛt-nna han ur iyi-tkcm d umeẓẓuɣ-ad, ula iyi-tffɣ d ɣwad. Mani awd ifukku d bu ɣabiɣ tiddar yufa. Ur ssnt is darsnt uf bnadm. Thrs! Talmuɛllimt! Nɛam a caf, ma igan ihna lḥal? Suɣi tasnat tkcm s ugns-nna. Iɣẓan wa d-innan ar tezrunt iban-nni. Ur akk tizent tacdart is tllit. Ima kiyarak testa. Sira dinar gi kurfu. Ur gigi ɣama bla tagudi n lflus-an kullu ssukiɣ d ugdi. Akk ma yetnqarn. Ma tqel. Ɣid aylin gratnɣ. Ad ur yawi laxbar. Hani ɣ issn umɣar ra inɣ. Ḍulm kemm a t-isalan. Wa hanna wa winni s ad tẓallat ad aɣ-issummen taḥanut. Is iga ssuq-nnem, ar am dda ttiniɣ ur tkeccemt icabukn lli kemm yaggugen. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tacaxuk ad ay teqḍut ya lɣerḍ. Wayenni ɣ d-iffeɣ di mayk ḍebbert i ugayun. Yala kinna ya amɣar, tamɣart ad is ra teffeɣ dɣi, ar diɣ d-icka lqayd, ifka-k titkerkas. Hada ma tayf Rebbi a lqayd ɣ ugayun. Nukkunti timɣarin, ur a nsiggil a nɣli s igenna, ur a ntli bla s izerfan-nneɣ. Ḥawa, ur akka jjin ɣid ad tsunfut, ad aḥq Rebbi. Max lliɣ ur tqellbt s kra twuri ma tskart, tac fell-ak argal, ad ur iksuḍ walu. Ih, cad wuggar. Wayenni ur as-tkkat lḥecmat udem-nnek. Sir, ad am-ikf Rebbi ma kmin ittasin kemmun anta. Astu-tamint a sidi, astu-tamint. Ifassen n waldi ma rad rẓiɣ yid ur tiwit ma tcetta. Hay! Awa ɛekres! Nniɣ-ak ttini tgit argaz. Yak ḥid, ḥid! Ṣafi! Wa nniɣ-ak ṣafi, ḥid, ḥid! Asṭir, mṛebbi tgni, mut!